Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политика тата наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет депутачӗсем вара Тутарстанри Ҫӗпрел районне кайса килчӗҫ. Унта вӗсем Кивӗ Ҫӗпрелте, Ҫӗнӗ Упире пулса курчӗҫ, икӗ республика депутачӗсем пӗрлехи проектсем йӗркелессине сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе малашне ҫывӑхрах ӗҫлеме палӑртрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗнче 2022 ҫула Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерлӗхне халалланӑ. Хальхи технологисемпе анлӑ усӑ курса культурӑна аталантарасси, йӑла-йӗркесене тытса пырасси ҫинчен калаҫрӗҫ депутатсем. Чӑваш тата Тутар республикисенче тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑ пурӑнать. Это каждую ниточку тут надо. Тутарстанра чӑваш халӑхӗн паллӑ ывӑлӗсене сума сӑваҫҫӗ. Акӑ, Совет Союзӗн авиаци промышленноҫӗн министрӗнче ӗҫленӗ Петр Дементьев ячӗпе хисепленекен музей ҫӗнӗ уписемсӗр пуҫне кунта час-часах килсе ҫӳрекен мӗн пур чӑваша мӑнаҫлантарать. Ахальтен-им ку тӑрӑхра пурӑнакансем паллӑ ентешӗнчен тӗслӗх илсе авиамоделированипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем, ытти халӑх ҫынни туслӑхра, килӗшӳре пурӑнаҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн кунта паян килчӗ пӗр комитет анчах мар, пирӗн ытти депутатсем те килчӗҫ. Чӑнах та хаваслансах килчӗҫ ҫакӑнта ӗнтӗ. Чӑнах та пирӗншӗн питӗ вӑл пӗрле кирлӗ. Тутарстанри шкулсенче, ача сачӗсенче тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме мӗн пӗчӗкренех вӗрентеҫҫӗ. Правительство пулӑшнипе чӑвашла «Сувар» хаҫат тухса тӑрать. Районсенче те тӗрлӗ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Цифра технологийӗсемсӗр хальхи вӑхӑтра туллин аталанма май ҫук. Ҫавна кура икӗ республика парламентарийӗсем пӗр-пӗрин ӑнӑҫлӑ проекчӗсене хӑйсем патӗнче пурнӑҫласшӑн. Питӗ кирлӗ япала. Хамӑрӑн культура, традицисем ҫинчен тата йӑласем, халӑхӑн йӑлисене мӗнле малалла халӑха хӑвӑртрах ҫитерес, кӑтартас енӗпе. Вӑл халь калапӑр цифровизаци тесе. Ҫав цифровизаци урлӑ эпир хӑвӑртрах тата ҫак тапхӑра шута илсе вот эпир халӑх патне ҫак меслетпе эпир тата хӑвӑртрах ҫитерме пултаратпӑр. Кӗнеке фончӗсен, музыка тата ӳнер объекчӗн электронлӑ каталогӗсене йӗркелесси, онлайн-билетсене сутасси, виртуаллӑ концерт залӗсене хута ярасси, мультимедиа гидсем тӑвасси пирки калаҫрӗҫ икӗ республика депутачӗсем. Чӑваш Енре, тӗслӗхрен, Наци библиотекинчи 40 пин ытла документа цифра ҫине куҫарнӑ. Чӑваш Ен еткерӗ интернет-портал хута кайнӑ. Мультипликаци технологийӗсемпе усӑ курса «Этникум» проект пурнӑҫланать. Чӑваш Ен тата Тутарстан депутачӗсем малашне пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетме палӑртрӗҫ.